Naimbagarabi tayo amin, Apo. Tatay sumangpet kami. May isa kadagit tayo lideresyo. Hindi pa mo niya isursuro na kadagit tayo nga ubing nga agtri-tri nga agsakristan. Nasaya at launa iso day ti panggap tayo. One into no dati sumarunong nga meeting tayo. May paganit-gat launa yan. Nga datayo nga naganak. Datayo ti umuna nga adige ti pamati kadagiti anak. Hanggang agpabasol no di anak mo ka hanapay amo ti ag sign of the cross. No mapan di eskwela ka pabasolon di katikistanan na amo ti ag sign of the cross. Ti umuna nga pundasyon ti pamati datayo nga naganak. Wan tataong nagpintas dati piyesta tayo. San Pedro ken San Pablo isuda ti isuda nga dua ti adigi ti kadadakkelan nga adigi ti simbaan tayo tani San Pedro nga rog Peter ay niya naganan Simon you are rock, you are Peter kunana Pedro kayat nga sa awon dakkel abato kay pas teramaik kiti dati nga rabaw dati nga simbaan pata direkto ti rabaw dati abato pata direkto ti simbaan ko kunan ni Apo Isus direkta nga imbaga na dayjay anyat nang ibaga apay nga naibaga na gamin dayjay ni Apo Isus ken ni Pedro ngamin in confess ni Pedro nga si kati Kristo kaya na nga sa uwan imbagada dagiti kadto mga siya sino ak panagkunayo si kakanoniwan aman munyag may sa kakano a propeta ngam in confessar ni Pedro kunan impablaak na si kati Kristo kaya na nga sa uwan si kati mangisalakan di pamati na iso ti bimma ba ti anak ti Diyos nga may mangisalakan imbaga na mutin nga may sa kaabato kunana itirabaw dahi ti abato pata direct bangunag ti simbaan ko iso nga ni Pedro iso ti muna a Santo Papa kaging gana tata ni si Apo Santo Papa Francisco iso ti poon pundasyon iso ti di apostolic succession nagiinawatan da kunana dayjay kaging gana nga iso ti adigi ti pamati tayo ala na Kristiyano na Katoliko kanimot simo ay ni Pablo ni Saulo umuna idi tibiyag ni Saulo no lagi pun tayo kalaban amin nga mamatikin Kristo idi nabungar ni Kristo amin nga mamatikin Kristo apan na pandaberuken amin nga karkararag kin ni Kristo apan da papatayen dosaen da uberen da kalaban ngam di dalan na nga mapan di Damasco nya napasama ay nakita na naglawag nagdi kabalyo na nagbulsa nagbulag Peter na di nakita na ni Kristo nagbalbaliwan nagbalinan nga di kalaban ison ti kapipigsaan nga mangiwaragawag aging gana nga idi naiwaragawag nan uray no matayon ngamin nakita nan ni Kristo awanan ti serserbi dagiti power na kinabilag ng Saulo ni Pablo nagbalinan nga mangiwaragawag kanukit kitaan tayo dagiti duwa isuda ti adigi ti pamati tayo isuda ti kadakkelan nga nangiwaragawag ti pamati ni Saulo iso ti misyonero ni Pedro iso ti nagtalinaed diyan karod iso ngarod nga DJ Vatican tayo DJ St. Peter Church tayo DJ isuna ni Pablo ti nagpasyar kanukit kitaan tayo diti kabilag diti nga pamati diti nga katibker diti nga pamati aging gana tatana kadanon kada tayo kitatamot iyaw awat na kadatayo nagpintas kasano ti panangyalatiw na kadatayo kunak katatay wala di jay misa tatay di may sa baryo ti panangyalatiw ti pamati haan kalasyak ko man ti parokya may saak haan ko nga mamaysa-maysa nga iyod nga isuro dagiti anak yo adda katigis tatayo kalkallo haan da nga mamaysa-maysa nga may isuro kukunana no kano ni Cardinal Tagle kunana no tinaganak handan nga ammo iti nga isuro dagiti anak da iti na Kristiyano na pamati kunanan adda krisis ti bokasyon kunanan adda krisis ti bokasyon na dagiti naganak nga mismo haanda nga maisuro dagiti anak da kun no kunatayo nga ti Universal Church tayo
ti dadaulo na da Pedro kin ni Pablo ti pangrugyanan na day nga bukol ti awag ti na Christian one mangrugya di una ti balay isugurog niya kunak nga ti kapintasan nga umuna nga isuro iti anak iso day oray no agtanda iti cross ko na kayo tanda ti cross sign of the cross idinagan ti Ama Anak Espiritu Santo amen sakbayo nga sursuruan nga kemakam ayan iti sursuro iti ubingan kemakam laglag to iti kwan lato nga makatitilangan sakbayo isuro data nga lato apayahan nga isuro ti naganti Ama Anak Espiritu Santo amen. Amen. Iso di pa nagkararag. Tano mapanton agbasa, ano makita ng to di katikistan, haanan ang ati problema to pala di katikista, naganti Ama, Anak, haanan, ammo kuman adi di ubingan ta na Christian lang garudan. Amunan ati aglualo. Orito no dito isuro mita ubingan, masakbay nga maturog, thank you Jesus, I love you Jesus. Forgive me, nalpas. Ang mga tilwalo tayo kalang dati, ang tay-tayan, nagkalkalit nga, napuyatang kan, kadi mo lang nalpas talwalo mo. Digital nga balikas, I love you, Jesus, forgive me, thank you, nalpas nga isuro, di ubing day jayon. Mapapaunagan, aging gana nga dumakdak, kalhaan to nga maikat kanya na day jayon. Isugar nga ko na tayo, ti pundasyon, ti pamati, mangrugi iya unag ti pamilya, dananang kintatang. Iso nga nagwatil-watil di pamati, kamumunang sino pabasulan ni Padi, tatay lang kikita, bakit ang kayo, nag-retire kayo, hindi kaya day tapaday, umalis ako, man. Gapula ang tanalokay day jay, pamati. Ngamno, natibkar day pamati, uray no, da panubok itibiyag kita, anyo da pablokin ni Pedro. Mabalod dan namin ano nga nagliblibas ni Pablo namin ano nga nakulong ni Pedro mat nakulong mat inruar ti anghel ngam gaputan na sarakan dan ni Kristo aanan nga maikat day ta pamati kada di anak tayo di gimong tayo no ipasarak tayo ni Kristo day ta ay apo ka umuna adu ati agpadi iso ano hamo pay lamaited di bagin ken ni Apo Hesus apaya kabubuten mo anya ati kaya mo bumakna nga to aday ito ano mo pala maitid diya hampay nga naunod diya relasyon kini Apo Hesus hampay nga solido diya puso nga adda kini Apo Hesus nagpintas pa dito ane nya dati salmo responsoryo tayo maibasa iti umuna nga maibasa dato nya ni kastakin ni Pedro nakabalog nagkarkararag ti gimo apan inruar ti anghel. Kada tinini, inja ti kunana ti salmo, aywanan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana. Aywanan ti anghel ti Apo, therefore adda panagayat mo ken Apo ya, adda buteng mo ken ni Apo Dios, tartarabayan na ka ti anghel mo, awan ti kabuteng mo dito lubong. Rigat man, panubok man, problema man, pakarikutan iti dito nga biyerno, adda talit mo ken ni Apo Hesus. Nadatalit mo kin ni Apo Diyos hangga agdanag adda ti anghel ti Apo nga mangkarabay kada kayo. Ikaro na diyon samot diyon samot bilbilinan ta anghelyo diyon sapay amo nga adda personal nga anghelyo. Diyan mo no sino ti anghelyo dayta sa amo San Miguel. Dayta sa amo San Miguel nga nang duyok kin ni demonyon sa amo ti adda personal nga anghel tayo. Nanyaman ti aramidan tayo, dawaten tayo, no, maisuro ti ubing daytan, ay ka nagsaya atin, sugar nga, Angel of God, my guardian dear, to whom God sa. Grade 6 din na pailaan mo. May kabisayo dahi niya. May kabisayo? Haan. Assignment yung may cut kito sa kristanan yun, yung makabisa ng bigat, ay, kabisa mo, ang diri ko. Gitaan nyo, nalalaing na pa yung dagito yung lektor kada ako lahat. Kadi di ko na anya ti kabuteng mo ngamin no adda niya po Dios kin kakas di na aramid kada Pedro ken ni Pablo. Idi nasarakan dan niya Apo Hesus pudpud no nga pamati ken ni Apo Hesus handan nga dinanag di bagbagida. Di same kas di mo kanya tayo. Kas di mo laan ti panangiwaragawag ti pamati kada tayo. No masarakan tayo ni Apo Hesus. Awan ti kabuteng tayo. Kati sa ludsod apay nga nagladaw mo nataengang kan dimpay nasarakan nga pulos relasyon mo kini Apo Hesus, kurang di pa nangiyadal di dyan naganak. Kurang di pa nangisuro, lagi tinaganak hanggang pabasol ti sa bali, datayo ti akin.
trabaho lata datayo ti umuna nga datayo nga ron ti umuna katekistada kati relasyon nga ron kaaggapo haan nga data external nga naggapo ti adda maitulong na ngam dayjay nga ron ti tarigagayan tayo ala tapta gapo tayo suda ti adigit ti pamati dawaten tayo di panaypasdet tayo kumamot ti pamati natibker nga adigi dadakkel nga adigi nga haan nga agwali-wali. Dahil ko mga pamati nga maimula, haang ko mga datay watilan laeng ti basit apan nubo, gunggunan laeng ti basit nga pakaupayan, dadaulan laeng ti nagbasitan nga panagtikin na awatan. Bagay. no, ti may lubong mo ka makitintin ng sit, awan atin na talaga ti pamatin nga naunad kini ako Isus. No tilubong mo ka makipinpin na pastudyar ko na tayo dayjay awan atin na unag a relasyon kini Apo Jesus ala tatadawaten tayo dagiti adigi ti pamati ti kumamagkatib ka ti pamati tayo ko kasla dakkel nga adigi handa nga nakatadder iti dakkel abato no di adigi iti nga pamati kati saludsod na ti saludsod kada tayo nang runa kada kay na naganakas ano mo ti panangimulmula tayo ti pamati nang runa kada tayo mismo nga anak tayo mismo nga apo tayo adda ka di maararamidan tayo iti dayta pamati nagrigat nga hindi saludsod tayo da tayo nga Kristiyano no dadto nga Katoliko nga agkurang ti adal mi ti jay pamati ti saludsod anya ti naitulong mo ti panakaiadal ti pamati. No awan ay kaagrin kan ha. No awan pa na itulong mo kinti may saman nga ubing mo na di anak mo mun apo nay kabalbaliwa mo ha. Aglablabas ti panawonan ka kas lawala lang nay madin adatang pamatin.